Madam, Mesie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Zordi, zourne internasional pou bann gran dimoun, Premie Minis inn teni a remersie zot pou mintenir larmoni ek lape sosial dan pei, malgre bann sitiasion difisil. Premie Minis inn konsider li malere ki sertin dimoun pe kontigne sem divizion dan sosiete, alor ki gouvernman pe travay pou bienet tou popilasion. Dan selebrasion ofisiel, Premie Minis inn fer lansman enn aplikasion mobil sekirite pou asir enn pli bon proteksion nou bann gran dimoun kont tou form maltretans. Lanbasad Lasinn dan Moris inn organiz enn resepsion yer pou fet nasional so pei le 1er oktob, an prezans Premie Minis ek Prezidan Larepiblik. Dan so diskour, anbasader Lasinn inn dir ki lamitie sino-morisien inn travers bann tes letan ek pe kontigne ranforsi. Statistics Mauritius pe prevwar enn krwasans 7,2% dan lekonomi morisien pou sa lane la dan so rapor ki'nn rann piblik yer. Ek deor dan Lamerik, malgre ki li pe afebli, tanpet Ian pe nway Karolinn di Sid avek gro lapli ek pe kontigne so sime ver lenor dan Laflorid, pe koz bann dega istorik avek enn bilan omwin 23 mor selon bann otorite. Pou zourne internasional pou bann gran dimoun, Premie Minis inn teni a remersie zot pou mintenir larmoni ek lape sosial dan pei, malgre bann sitiasion difisil. Pravind Kumar Jugnauth ti pe fer so diskour tradisionel dan Trianon Convention Centre. Premie Minis inn konsider li malere ki sertin dimoun pe kontigne sem divizion dan sosiete, alor ki gouvernman, kouma li'nn presize, pe travay pou bienet tou popilasion. Pravind Kumar Jugnauth inn fer lansman, a sa lokazion la, enn aplikasion mobil ki apel Sekirite pou asir enn pli bon proteksion nou bann gran dimoun kont tou form maltretans. Parmi bann diferan mezir ki'nn pran pou amelior kotidien nou bann ene, Premie Minis inn mansionn, antrot, konstriksion bann home dan Palmar ek Flic en Flac, logmantasion pansion vieyes avek enn katriem sant rekreatif pou koumans roule dan Riambel. Se dan Trianon Convention Centre ki finn fer selebrasion pou mark lazourne internasional dedie a bann gran dimoun. Parey kouma sak lane, Premie Minis ti prezan pou onor nou bann ene. Mersi pou tou seki ou'nn fer pou nou. L'honorable Pravind Kumar Jugnauth échange donc quelques mots avec les centenaires. Pravind Kumar Jugnauth finn prezant bann bouke fler a santener an sign rekonesans de zot sans de sakrifis pou batir nou pei. Premie Minis finn osi remersie zot pou zot kontribision pou mintenir larmoni ek lape dan lepei. Nou enn model pa zis dan Lafrik, nou enn model dan lemond antie. Pou nou sistem de demokrasi ki nou ena, pou lafason ki fer eleksion, pou lafason ki dimoun vote. Me zordi, seki danzere, depi enn sertin tan nou pe trouv sa, ena dimoun pe rod servi lezot mwayin pou esey ariv o pouvwar. Pe rod sey kre dezord, pe rod sey met dife dan pei, pe rod lev bann divizion kominal, e pe rod sirtou siport bann mafia ki pe rod ranvers osi, zot osi, zot pe rod ranvers le gouvernman. Li inportan ki nou pa les sa bann, kouma nou dir, fouter dezord la, zot pa gagn bar. Premie Minis finn par ayer deplor konportman de sertin dimoun ki li kalifie de iresponsab de par zot akt insousians, alor ki bann lotorite, li dir, pe menn enn lalit asarne kont ladrog ek bann lezot fleo nou sosiete. Lot size aborde par Premie Minis, ogmantasion pansion vieyes. Get ki ena bann parti lopozision ki ti pe dir. Zot inn amenn ziska zot inn amenn mwa lakour. Pa zis mwa, ena mo bann kamarad osi, depite ki ti eli. Inn met petision kont nou. Enn de bann fakter, ou kone ki inn vinn dir, enn de bann rezon, inn dir sa pansion, ogmantasion pansion ki inn donn bann gran dimoun la, enn bribe sa. Li ilegal sa, pa ti bizin done sa. Ou realiz ou? Deza 2014, zot ti pe dir ouvertman, pa ti bizin done sa pansion la, pa kapav done. Me nou, nou gard nou parol, nou fer li. E la osi, e la osi, donk, inn amenn nou lakour, pe dir lakour, sa, li ilegal sa. Donk, an dot mo, pa bizin done, pa kapav done. Me erezman, lakour kone inn statie lor la. Lakour Siprem inn fini dir, sa se bann rezon frivol sa. Parski enn gouvernman, enn gouvernman, enn parti politik, nou ena drwa, nou, nou vinn ek politik ki nou, nou swazir. Si nou, nou oule ed nou bann gran dimoun, nou pou ede. Si ou lopozision, ou pa oule ed bann gran dimoun, sa ou swa, sa ou desizion. Me ou pa kapav vinn konteste, ou pa kapav vinn dir enn lakour anil nou eleksion zis lakoz sa. Aster zot pa satisfe. Mem Lakour Siprem inn rann sa zizman la, silvouple. Zot pa satisfe, aster zot pe al Privy Council aster. Zot pe al dir lakour Langleter aster, pli ot instans, ale al kas nou eleksion, kas nou eleksion parski fode pa donn sa pansion la. Ankor enn fwa, pe mintenir ki li enn bribe elektoral. Me mo les sa a zot lapresiasion, e zot pou trouv ladiferans ki ena ant nou, le travay ki nou pe fer, e nou, dan larealite, konkretman, ki manier sak fwa nou pran nou bann desizion, sak fwa nou dir ou kiksoz, sak fwa nou fer li. Premie Minis finn prosed a lansman enn aplikasion mobil sekirite pou asir enn meyer proteksion nou bann gran dimoun kont tou form maltretans. Dimoun, ou santi ou an danze? Enn nouvo app sekirite la pou protez ou. Apre sa, finn ena enn spektak sante ek danse pou nou bann zene. हमको मिली है आज ये घड़ियां नसीब से। Sef gouvernman, akonpagne de bann lezot parlmanter, finn par laswit vizit enn expozision de bann foto ki dat de bien lontan. Lokazion pou nou bann ene ek bann lezot invite pou fer bann foto souvenir avek Premie Minis. Nou rapel ki sa lane la, tem ki finn retenir pou komemor sa lazourne la, se rezilians bann gran dimoun dan enn lemond an transformasion. Ek sa selebrasion la ti lokazion pou rann omaz a nou bann gran dimoun ki inn enormeman kontribie a devlopman sosio-ekonomik pei. Kouma nou ti pe dir ou, finn ena plizier langazman gouvernman sou leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou ofer zot enn meyer kalite lavi. Dan Trianon Convention Centre, finn osi donn laparol a bann gran dimoun ki inn anvi remersie Premie Minis avek so gouvernman. Bann valer ki nou bann gran dimoun ena fer baz mem de nou sosiete. Bann la ti prezan depi ti pe konstrir nasion morisienn. Zot finn partisip dan sak etap devlopman nou pei. Sa 1 oktob la, pe rann zot omaz pou remersie zot. Lazourne la bien korek. Nou fer lafet ansam. Mwa, mo bien kontan mo gouvernman. Enn bon inisiativ ki gouvernman pran e li get nou bann trwaziem az bien. Gouvernman zordi zour pe pran boukou inisiativ, ki pe pans boukou lor bann dimoun, bann senior citizen plito, ki pe fer boukou pou zot zordi, ki pe met zot tou bann fasilite. Me nou kontan, nou vini. Seki gouvernman pe fer, pe fer boukou pou nou, pou bann trwaziem az sirtou, li pe fer boukou pou nou. Nou bien kontan avek sa bann organizasion la. Mo remersie gouvernman avek tou so bann dimoun ki deryer li, ki nou pe gagn lokazion zwir nou lavi, kanmem dan nou vie zan. Nou lazourne zordi enn bonn zourne, nou rantre mem, nou santi nou bien, bien erez. Tou le lane nou vini, nou vini, mo bien kontan zordi, kouma enn lazwa pou nou. Mwa, mo kontan seki li pe aporte, ki le gouvernman pe aporte pou nou. Se bien, parski alepok, dan nou bann fami, mo mem mo bann ene, mo bann granmer, granper, mem mo mama mem, li pa resi zwir. Me mintnan, nou, nou zwir li. Granpre pe fer bien progre, bien interesan pou bann trwaziem az, bien organize. 70 an, mo mari kontan. Mo pe fete partou, sa gouvernman pe fer mwa al partou dan mo lavi. Sa selebrasion la, li plase sou enn tem, rezilians bann personn aze dan enn lemond ki pe transforme. Kouma dimoun dir ou, tel père, tel fils. Souvan zot dir sa. Me pe montre ou, pa listwar pe montre ou, vivan lamem. Sir Anerood inn fer boukou pou sa lil Moris la. e nou ena enn gran rekonesans anver nou Premie Minis. Bravo pou nou Premie Minis. Li pe kontign le bon travay de so papa. Ou gagn pansion, ou ena enn klib, ou gagn gran tit. Mister Premie Minis, nou bann trwaziem az, nou 100% avek ou, e nou pou kontigne avek ou, e nou kont lor ou soutien, ki nou pansion pou vinn 13500 an 2024. Koordinatris rezidant de l'ONU, Christine Umotoni, finn salie langazman Premie Minis anver bann personn aze de la Repiblik de Moris. Minis Sekirite Sosial finn soutenir ki gouvernman pou kontigne fer tou zefor pou protez nou bann gran dimoun. Nou Premie Minis, nou gouvernman pa ezite pou investi dan ou bienet, dan ou sekirite, dan ou proteksion. Nou anvi ki ou viv ou lavi plennman. Devan enn lafoul antouziast, sa seremoni la ti marke par bann san e dans ki met lalimier lor diversite kiltirel dan nou pei. Zordi 1 oktob, Repiblik Popiler Lasinn pe selebre so fet nasional. Lanbasad Lasinn dan Moris inn organiz enn resepsion yer dan Jin Fei an prezans plizier personalite avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun parmi bann invite. Dan so diskour, lanbasader Lasinn Su Liying inn dir ki lamitie sino-morisien inn travers bann tes letan ek pe kontigne ranforsi. Se dan pir tradision sinwa ki sa resepsion pou mark fet nasional Repiblik Popiler Lasinn finn deroule dan Jin Fei. Sa 73em laniverser la finn fer an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek lezot personalite. À la prospérité et au bien-être de la République populaire de Chine. Vive les relations chaleureuses et amicales. Fidel a la tradision, Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, finn fer enn toast a bann relasion amikal ant Lasinn ek Moris. Anbasader Lasinn dan Moris finn osi fer enn toast. Dan so diskour, Zhu Liying finn dir ki Lasinn finn met fin a povrete absoli lor so teritwar lane dernier. Organizasion 20em Kongre Parti Kominis Sinwa a la mi-oktob pou permet elabor enn program nasional pou lavenir dapre li. Zhu Liying dir osi ki Lasinn atas enn gran linportans a so bann relasion avek Moris. L'amitié sino-mauricienne a passé par l'épreuve du temps et se consolide toujours davantage. Nos deux pays peuvent toujours compter l'un sur l'autre quand il s'agit de grands dossiers d'intérêts fondamentaux, notamment la souveraineté et l'intégrité territoriale. Côté investissement, nos deux pays déploient des efforts conjugués pour que Maurice fasse valoir son avantage de plaque tournante entre la Chine et l'Afrique. Pandan sa resepsion la, bann invite finn kapav vizit enn expozision ki retras bann prinsipal realizasion Lasinn pandan 73 dernie bann ane. Lokazion osi apresie melodi arp sinwa. Nou koz bann lapriyer spesial pou Navratri. Dan bann diferan mandir pei, ena bann san ek ritiel tradisionel pou siziem zour karem Durga Puja. Zordi, siziem inkarnasion Durga apel Katyayani, li sinboliz Shakti, setadir lafors ki detrir lemal. Nou propoz ou enn reportaz ki'nn tourne yer swar dan plizier landrwa. Yer dan bann tanp, sete dees Skandamata ki ti'nn venere par bann devo. Sa sinkiem form dan Shardiya Navratri la, li signifi relasion enn mama ek so zanfan. Bann devo dan Holyrood Vacoas, kouma lezot plas, finn invok sa form la pandan plizier zer pou lasante, prosperite ek lape. Lapriyer Navratri, li sinboliz enn gran linportans dan lavi bann devo. Li demontre viktwar de lafors, setadir Shakti, lor lemal. Dan Rose-Hill, ti ena enn ler spiritiel ki'nn regn yer swar. Akot finn ena bhajan kirtan ek bann sesion lapriyer. Louanz Ma Durga pe rezonn antie pei. Dan Rivière des Créoles, bann gran, zenn, mwin zenn ti nonbre pou partisip dan lapriyer Skandamata. Dan Saint Hubert osi, ti ena enn program spesial. Ti fer katha, setadir finn rakont listwar Ma Skandamata. Azordi, se otour Ma Katyayani ki pou et venere dan bann lie de kilt. Lekonomi morisien sipoze akonplir enn krwasans 7,2% an 2022, selon bann dernie previzion Statistics Mauritius ki'nn rann piblik yer aswar. Konsernan bann diferan sekter, preske tou bann lindistri dan pei inn koumans enn tandans pou enn krwasans pozitif, avek an premie pozision tourizm ki pe viz pou tous labar 1 milion viziter sa lane la. Statistics Mauritius finn fek pibliye bann dernie sif lor leta lekonomi morisienn. Dabor, enn fort krwasans ekonomik, 7,2% pou Moris pe atann sa lane la, konpare a 3,7% an 2021. Sa prozeksion la, li tien kont de la bonn performans di pei pandan le sis premie mwa de 2022 ek de linpak bann mezir dan dernie bidze. Lor le plan sektoriel, dabor, enn krwasans exsepsionel previ pou le tourism, swa 200%, kont teni de larive previ 1 milion touris dan Moris disi desam. Dan lamem foule, kaziman tou bann sekter daktivite dan Moris pe konn enn krwasans pozitiv sa lane la, swa dan lafourset de 1 a 11% selon Statistics Mauritius. A tit dexanp, sekter manifaktirie, krwasans 5,4% pe atann. Servis finansie, krwasans 3%, ek plis 4% pou le TIC, entre autres. Kanpagn Proximite ansam avek CSU pe kontigne latourne lil. Sa semenn la, lekip ti dan Rose Belle. Lokazion pou ekout bann doleans bann abitan e koz bann proze ankour dan sa rezion la. Nou inform ou ki samdi prosin, Citizen Support Unit pou dan sant sosial Roche Bois. Pou sa edision la, sekter finansie ek bann mezir priz pou ki Moris et anleve de lalis nwar de GAFI, Group d'Action Financier, ti o meni de lemision ansam avek CSU. C'est effectivement très important ki nou souligne ki aktielman dan le sekter de servis finansie, ena boukou d'oportinite. An fet, nou pa realize ki se enn sekter ki vreman inn grandi, mem an depi de la pandemi, se enn sekter ki finn grandi par 1% an 2020 e 4,6% an 2021. Lemision finn permet a bann abitan Rose Belle ek alantour koz lor bann problem ki zot fer fas ek trouv bann solision a kour e a long mwayin term. Par ayer, konsomasion ladrog ek bann kanpagn ki bann lotorite pe fer finn koze osi dan sa emision la. Si nou get bien avek bann flash flood, ke se swa lakot, ke se swa Nouvelle France, Agnew Grove. Alor, proze infrastriktirel mazer, se nou investi dan le drin. Dan bann drin ki pou et la pou le prosin 50 an. Alor, mo extra emerveye parski enn samdi matin, mo vinn la, mo trouv 30 minister ki pe ofer bann kour, par exanp MITD, e boukou fasilite o CWA. E mo ti pe rod enn kour pou mo frer, mo frer ti pe anvi fer elektrik, e la, mo resi gagn li, la, mo pa bizin bouze pou al dan le sant. Mo pe fer mo aplikasion sir plas. Laprosenn emision, li previ samdi prosin, e se kartie Roche Bois ki pou akeyir lekip CSU. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Teo, tanpet Ian inn rant dan Karolinn di Sid vandredi apre ki li'nn devaste Laflorid. Li'nn fer bann dega istorik selon bann lotorite. Dapre enn bilan provizwar, 23 dimoun inn perdi lavi, alor ki senn televizion CNN inn mem koz 45 mor. Pe estime ki pasaz Ian kapav kout bann asirer plizier dizenn miliar dolar ek pou pez lour lor krwasans Lamerik. Malgre ki Ian inn afebli, finn konsey bann abitan Karolinn Lenor ekout bann rekomandasion bann lotorite lokal, kapav ena bann flash floods. Nou get bann nouvel letan dan Moris avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, bann niaz ki pe vini depi sides pe inflians letan lokal. Antisiklonn ki pe aprose depi sidwes pou ranfors divan lor larezion dime. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver pandan lanwit avek lapli lor bann oter, tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre lor lakot. Letan pou mi kouver dime gramatin avek bann niaz depi les, lesid ek lor plato santral avek bann lapli okazionel. Letan pou esansielman bon pandan lazourne, tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 28 degre lor lakot. Enn divan sides anviron 20 kilomet er pou soufle. Lamer pou move an deor brizan avek bann oul depi lesid lor 2 met, mare ot dime 5 er 12 gramatin ek 3 er 8 tanto. Mare bas 10h26 aswar ek dime 8h37 gramatin. Soley pou leve 5h50 ek pou kouse 6h08. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware avek enn bon fin de week-end.